Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y cysylltiadau rhwng y tri mesur pellter, amser a cyflymder. Na, mae'n troi allan, os ydych chi'n gwybod dau allan o'r tri yma, ydych chi'n gallu cyfrifo y trydydd un o'r ddau arall. A ffordd gyfleus o weithio allan pa swm i wneud ydy defnyddio y triongl fformulau yma fan hyn, triongl y pac, y P a C. A ffordd o gweithio ydy, ydych chi'n cuddiad be ydych chi eisiau ffeindio. Felly, enghraifft, os ydych chi eisiau cyfrifo'r pellter o wybod yr amser a'r cyflymder, ydych chi'n cuddiad y P a'n pellter yn y triongl, ac yna gafod y ddau arall, yr A a C ar yr un lefel ei gilydd, dyn ni'n lluosi. Felly, i gyfrifo'r pellter, dyn ni'n gwneud amser lluosi efo cyflymder. Neu, os dwi eisiau ffeindio'r amser, dwi'n cuddiad yr A am amser, wedyn mae'r ddau arall ar lefelau gwahanol. Mae hyn yn golygu naill ai ffracsiwn, fan hyn pellter dros cyflymder, neu meddwl amdano fel swm rhannu, hyd yn oed, amser ydy pellter rhannu efo cyflymder. Neu, os dwi eisiau gweithio allan y cyflymder, dwi'n cuddiad y C am cyflymder, dyn ni hefo pethau ar lefelau gwahanol fan hyn, felly naill ai ffracsiwn, pellter dros amser, neu swm rhannu. Y cyflymder ydy pellter rhannu efo amser. Nawr, gadewch i ni ystyried fan sydd yn defnyddio'r fformulau yma mewn cwestiynau. Enghraifft, cwestiwn 1 fan hyn, mae Sophie yn cerdded 6 milltir mewn 2 awr. Beth yw cyflymder cyfartalog Sophie? Nawr, mae'r cwestiwn yn gofyn am cyflymder, felly yn amlwg, dyn ni eisiau defnyddio y fformula gyfer cyflymder. I weithio allan cyflymder, dyn ni'n cychwyn efo'r pellter, ac yna dyn ni'n rhannu hefo'r amser. Nawr, beth yw'r pellter a'r amser yn ôl y cwestiwn? Wel, y pellter ydy 6 milltir, ac yna yr amser dyn ni'n rannu hefo ydy 2 awr. Nawr, mae 6 rhannu efo 2 yn 3, a'r uned y fan hyn, gan fod ni hefo pellter mewn milltiroedd ac amser mewn oriau, yr cyflymder mynd i fod mewn milltir yr awr. Wedyn, mae gennym ni cwestiwn 2 yn fan hyn. Mae gennym ni car yn teithio ar gyflymder cyfartalog 40 milltir yr awr am 90 munud. Pa mor bell deithiodd y car? Nawr, mae cwestiwn yn gofyn am pellter, felly dyn ni'n defnyddio'r fformula ar gyfer pellter. Ni'n just sgwennu i lawr i fan hyn, a'i symud y papur i fyny chydig i ni gael gweld hwn. Pellter ydy amser lluosi efo cyflymder. Nawr, yn ôl y cwestiwn, yr amser ydy 90 munud, a'r cyflymder ydy 40 milltir yr awr. Ond mae angen bod yn ofalus fan hyn, roedd mae'r unedau yn wahanol fan hyn. Mae'r cyflymder mewn milltir yr awr, ond dydy'r amser ddim mewn oriau, mewn munudau. A dyn ni angen cysoni'r unedau cyn i ni allu lluosi hein. Felly, gafod yr cyflymder mewn milltir yr awr, be'n ei wneud ydy newid yr amser i fod hefyd mewn oriau. A mae 90 munud, os ydych chi'n meddwl amdano y peth, mewn awr a hanner, felly fel degolyn os yfo'n 1.5 awr. Lluosi hwnna wedyn hefo'r cyflymder 40 milltir yr awr, a gan fod yr unedau rhy fath o'n dwi yn gallu lluosi. Mae 1.5 lluosi 40 neu 1 a hanner gwaith 40 yn mynd i fod yn 60. Beth yw uned y pellter? Wel, gan fod yr cyflymder mewn milltir yr awr, mae'r pellter yn mynd i fod mewn milltiroedd. Felly, 60 milltir ydy atab cwestiwn 2. A mae gennym fi cwestiwn 3 wedyn yn fan hyn. Hwyliodd cwch am 40 km ar gyflymder cyfartalog 8 km yr awr. Pa mor hir oedd y daith? Nawr, be mae cwestiwn yma'n gofyn amdano ydy amser, mae'n gofyn am pa mor hir oedd y daith. Felly, yn ôl i'r top, y fformula ar gyfer amser ydy pellter rhannu cyflymder. Felly, yna gopio'n allan yn y gwylod y fan hyn. Amser yw pellter rhannu hefo cyflymder. Ac eto, defnyddio yr rhifau o'r cwestiwn yn gyntaf. Y pellter yn y cwestiwn yma ydy 40 km. Yr cyflymder ydy 8 km yr awr. Na, mae'r unedau yma yn gyson. Roedd mae gennym fi pellter mewn kilometr a cyflymder hefyd mewn kilometr yr awr. Felly mae'n iawn i fi rannu'n syth bein yn fan hyn. Mae 40 rhannu efo 8 yn 5. Ac yna beth yw uned yr amser? Wel, gafod gennym fi kilometr yr awr, mae'r amser hefyd yn mynd i fod mewn oriau. Felly 5 awr ydy ateb cwestiwn 3.
Nawr cyfle yn awr iddo chi roi cynnig ar y math yma o gwestiwn. Mae yna set newydd yn ddangos ar y sgrin. Rhowch cynnig ar ein eich un yn gyntaf os gwelwch y dda. Ystynwch darn o bapur allan o roi cynnig arni hi. Ac ar ôl i chi wneud hynny wedyn, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.